Aku dah hanya rosai cung ni si keting capu, saya dah cerain satu tayar. Mata cintan dalam kuku bah tiada share dek pay cung ni si keting capu, saya dah tong pelu kandu dana. Nayon cinta kena kanya rosain satu tayar. Lautnya cintan dalam kuku rosian lah, kuku ar rosian tak cai pay tanda itu cung puyung lo share daya. Warna cintu kong lo dana lo sih neng warna to shop pay cung dana warna to shop. YouTube shop lautnya, mak kuku rosian tak cai net rosain satu na, cai tu laut tu luar ina. มันยัดตอมมโนนมากัวมวยอีจ่าชาชิหัวเท่านั้นอีจ่าชาชิหัวว่าตอมมวยอีตุจินจ่าย่อชาติจอมิกาเนอว่าหนึ่งตอมมัสซาเราตัวกัวกูป้ามัสถ้าป้ามัสเชดเราเป๊ะเชิดเดอตอมลงย่อจะเสาว่ายูทูบสองนาทีน่ะเจกูยังมัสจะเราถ่ายเราเป๊ะเชิดเดอตอมลงเทียมาอันเต้นมากูกูถอดเจ้าหน้าถอดเจ้าเราเป๊ะจงพูดมึงเชิดเดอวันในตัวซานในจอว่าด้านหนึ่งเราชินในจอชาชิหัวตัวนั้นโตตัวตัวกูเลยเทียมาโอเลยหายอินุนมากู้ตัวเลยออเปช่าเท่ามาว่าเรากู้กูยังยุโรยุโรจินจ่าเท่ามาเยอะนะมาเยอะตัวเตือกูยังชิตเอาจ้อนึงนั่นหรอกนึงชิตเอาสายจ่าเท่านะเอาเยอะเต็มได้เลยตัวหมดชาชิหัวหมดอันไหนหมดนั่นนั่นจอมชายจอมตัวเชียนนั่นหรอในโซเชียลเดน่าในสาตัวตัวตัวจะหาว่ากูตัวเฟซบุ๊กนะในการมือหาเย็นในมุมตัวเด็ดด้านนั่งนี่น่าสื่อเจนในอีอปอกูโลโก้ว่าแต่ชิ้นนั้นยอดเสาว่ายูทูบสองนั้นยังเก่าเจในมุมเนี่ยไลน์สื่อเจในสันดอกกูถาว่าลอยยิ่งเตานั่นตอนแต่ตัวซึ่งลอยยิ่งเตาชิ้นนองมองลอยยิ่งเตาหอยเยอะแต่ตัวเตือหอมว่าว่าชาชิวหอมว่าด้านนั่งหอมว่านั่งนั่งเราเจ็บกุ้งตอนแต่เตาตัวหอมในเกาเกลูตัวเราหนึ่งห้าอย่างจงนะวิดอกหอยแต่ในเทียวหายลูตอมแม่งดัวหอยตอนแต่เต้าถั่วเพี้ยนเตาหยวกเกลเราเชี่ยเพี้ยเตาตันเตาเทียเจ๋วเจ้าว่าหนึ่งอีหนึ่งหยวกจอดนะนะมาเยนามายาตอมโนมายาอิตุจินซายาชาเตชมิกานะหนึ่งรุ่นเบลหน่อยยังเสียงท่อนะหนึ่งยาชาเตชมิกามาเนื้อเตี้ยร่างนอมาชิยาหนึ่งยาเตชิยาว่าเดินเนาะแล้วมุต่อเจเซียเราชิยามุต่อเจว่าปัดตัวเจว่าแล้วจะเราแล้วมุย้อนโอเคเจว่าแล้วจะเราเพี้ยชิตาจ่อว่ายันตุกุกาเถาแล้วจะยาชาเตชะลอจวนะเจและเทียมุทัดถาเจนหนึ่งเทตมุนนอร่านอต่อว่าเจเซียหล่อซื้อนานามาชิยาหนึ่งยาเนี้ยชิยาเล่นตืออิตูยาเหรียญเชยเฉียวหนึ่งยาหนึ่งเล่นตือยาอิตูเพชรถัดเจออิตูซื้อเจียนเชยเฉียวจิบเป้าเฉียวจะนั่งนายาว่าปวดจังเมื่อเตี้ยเราจิ้มเมื่อเลยเจียนนอเจนหนึ่งยาต่อแม่มินจีนอเทเจนหนึ่งกุ้งนอกูทัดถาเนี้ยเราเสาว่ายูทูบเสานอเจนู้นอหนึ่งเทียตมัวเสาว่าวันดาววันแต่ตัวเรากูป้ามดถ่ายได้ป้ามดเชยจะเสาว่ายูทูบสองนอเราเป๊ะเสาได้ตำลองหน้ามายานามาวันเด็ดเท่ากูยัดถ่ายนั่นมากูว่าเทเจเชียได้เป๊ะจงเนตสิกุติงจับพึ่งเสาได้ยะมากูว่าเทเจเชียแต่ในอันดอกกูมลงว่าจะชาชิหัวนอเท่าปีกับมุซาเท่าเสาเทียเอ็นเนตเลยเอาเป้าลูกเป้าไปจอดตัวลุ้นจีน่าหายจอดเนื้อจะชาชิหัวอันยัดตัวมันนอกูยังมดจะถ่ายเป๊ะเสาได้ตำลองหน้ามาจานนอมาตุจินจาวันนอยังสั่งท่อนั่นมาเนื้อเตะเท่านึงมุนหามาแล้วเปียจอดเตช่องแล้วมายาช่องว่าชาเจ้าหญิงนะแล้วยาช่องอีเสียจวบปวดชาเจ้าหญิงมาเต่ามั่วอิลมีหน่อยจอมาเต่ามั่วว่าอ้อตุกตีกึ่งเบอร์นะนะอีตัวมาลุ่มเบหูว่าหัวหออีตัวมาลุ่มเบหูเลยต้องซ่านะมาก็อ้อตุนนอจะยิ่งยาเขาใช่เขาจอไหลยาจะมงกูยาเขาจอนตาวิ่งขอลุ่มในใจในใจตีนึงตึ๊กเขียละจอเจอนะเสียดายยิ่งเป่าอย่าช่วงชาโตจีหล่อโตช่วงไหนเจตีหนึ่งตัวโตรอเจเนี่ยเขียนเนี่ยจะตัดตัวสัตว์ไทยหล่อมัวจะตัดหมู่โตย้อนหลุดขอหล่อมัวจะเขียนหล่อโตคือโตตีหล่อมัวตายเลยนะเจยังนอเจนตัดไหลปัญญินเดิมมากู้เตรียมกู้มัวเล็ดเต๋อหล่อกุ้งเตาห่อหายร้องหล่อจะล้อนะหายร้องหล่อยิ่งล้อเจตีหนึ่งเขียนเลยเจจะกู้เล็ดกู้เต๋อเลยเจเท่าช่วงชาโตยิ่งเลยเจจอตีนึงพี่เขียนเราเนาะเชียเจเลยเขามัวตาโลวัวตาเจชัวจอเนี่ยหาร้องเจจิ้มมัวในตื่นไปลั่วไปอัวเลยเจโอ้ชาเดอร์เจมัวเจียเนาะนะมัวเจียเทียมัวหนามัวน้องเจชาเดอร์พี่เหยียบมัวหาร้องโลมาอีจื่อมาเลยย้อนเดอร์ว่ารู้จอเนาะเราเรามายิ่งจิ้มมัวพี่อยู่ไวเลยเนาะนะจิ้มเป้าเสียว่าคู่เนี่ยจิ้มพี่อยู่ไวเนาะเราเสียอย่าอีตู่พี่อยู่ไวซึ่งมาจีมวันหนึ่งเป่าเลยนะนะเจียลีนะเจียอตุนามุยหันร้องเจียอตุนายิ่งยิ่งมัวปนเนี่ยมีหนวดตาเลยอ๋อจะมีตู้มีหนวดเจียจะตู้ร้อนใส่ร้อนเจียตู้มัวถ้าจักกูอีก่อชงเลยเจียก็อตุนามุเจียอเนนามุเท่ารู้ใจว่าจีมวันเลยเตะอัวนะเนอ
ở tu nào chỉ giàu mù chỉ yên hai trong hòa bao nhiêu mi nhỏ hai tiệt ô tiệt anh hiểu mù để hiểu mù bự thắt chặt lại hòa ở bên mỏ mà anh hiểu mà lo chỉ thầu anh hiểu mù chỉ anh hiểu mù rồi rong rồi xoa rau lại mù nữa vì nó khó tên này hai rong chỉ lấy mù rồi xoa rau lại tự nhiên nhỏ là lâu nó chỉ yên chủ mua đá chỉ li chỉ ô để chả ở tu nào mù chỉ li tiệt mù ở bên nô nó xứ chỉ mù plo lại nó nữa ở tu nào chỉ mù plo chỉ tự plo tàu thắt chặt nhưng chỉ tự ở một cầu tận nô chỉ ô bao nhiêu mi nhỏ là yên chết sợ luôn bao nhiêu mi nhỏ chết sợ chỉ to một chả là phết to chỉ lo để chỉ thế li mà cho nên mù nó nữa mà hai chỗ nó chỉ cứ tì cả lấy bám mù và chậu sẽ hết giờ quay trả lại thế còn lại tàu cá nó chỉ ô lại cho tiếng này mù giờ hạ giống qua cá và cho nó chỉ lại tứ mù chỉ lại tứ lo lại lại mù lại gì lo lại ta chịu cho ở tu nào mù lo lại chỉ ô chỉ bao liền nữa chứ mà lại cho cứ ti mù lô lại cho cứ ti mù thắt trả xa gì lần chỉ lại mù chỉ lại cho áo mù thế chỉ lại yên mù chỉ yên cười nữa yên mù chỉ yên cười thì đo tư là ô còn lo chế cứ chỉ là thêm mù chỉ là mù tàu pé nung gạo nó là mù thiệt đó là mù thiệt tàu pé nu chỉ ở này mù nhon tàu hoặc là chỗ này cú chờ xí nè tàu là khó cú chờ nữa mà mỗi lưu này nhỏ khó cho ấy nhưng mà chỉ ở rong gạo đó chỉ nên chú chứ của bùa nó vì họ lúc này khó nữa mà bùa nhỏ tàu hậu nó bùa non tàu chú chứ chỉ ở này mù nhon tàu xứ chỉ tên tàu mà bây giờ là tên chờ hoặc là mù ta đó chỉ mà lấy muốn chia bè tỏ tên ra tên ta chỉ bỏ chơi lấy lọt tròn đó chơi nó áo tỏ tỏ bún đã tua chơi ô đã lúc này khó chuẩn nữa mà chỉ lì hòa tùn thò chơi bùa hậu chơi mỗi nên nhỏ đê nữa mỗi nên nhỏ đê chơi anh em áo tỏ tỏ nữa chơi lấy mà lọt như sáng đỡ nào ô và chả nè và hòa nào chả tuần trả hoàn đủ đê nó nữa và hòa tuần rằng thụ đê lô tuần rằng thụ đê chị ô lời mà muốn dành lò sai chị cậu tận nú lời chị nẹo ở cả tu món nó nọ ta mình gì nữa cái món nó nọ sa nẹo ông bố họ á chị tứ lư ta tứ chỉ rong lời ta chỉ cho nè cái ở nhóc sát sổ nọ chị rong lư khó khó thế rong cả nó nọ mình gì chứ ta chỉ muốn nè xí xí chỉ muốn đã chỉ đi lô thế nên nhũ nó bảo ta đi chế lỡ mà liên chế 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 là sầu nọ mà sai nó hạ uo đi chà bỏ mà bỏ tông xa nhau sầu nọ chế tông xa nhau sầu nọ chế lỡ là sai chế rong thòng tay tông xa yên tổ chế uo hành cả lúc này chú tờ chế yên trọ mù đi chà là mua ta tứ chỉ họ uo yên lúc chú tờ uo rồi rong lại nó nữa tờ chế rong thầu uo con bầu tờ con chủ tờ chỉ có một tổ uo vợ uo vàng nữa nà chế tên tờ chế yên đu ta li ta xì mà tông xa của tua bé nó thế tua bé nó họ plan nhú yên chỉ mua đi nè chỉ yên lư tà mình gì là chỉ ô này chỉ rong gạo đi lô chỉ rong gạo chỉ rong chảo lò đi nè yên chỉ rong chảo lò đi là chỉ thầu nó chỉ là chỉ mua ở này nó chỉ là khâu cho chua ở lúc khó cho được luôn nè khó khó chua bỏ được mình chỉ thứ chỉ là chỉ mua phao kiện được chỉ là mà lò thế nè chế thầu lo chế lại yên biến chai rồi nó sợ đợi yên nhân chai yên xả thì ô giờ nó chế kêu yên kêu cho chế lo chế phải chế chỉ dùng xí lô chế thầu lấy lo chế lại chả áo chế yên chậu lấy cá chế yên cho từ qua dữ chậu lấy lo luôn lấy lo chế tiếp tiếp mà thầu đã mà lấy lo mà chỉ nhỏ thứ chỉ tao trộn tu nè ta chỉ mà uể chặt lên nói yếu xua chùa nó nói lối xuống chùa chưa qua chế chẳng bố sợ hậu trống chế qua đi chả tí bìa sẽ chế qua chả lời sai chế đủ bí trầu rù lò nữa đủ bí trầu rù chế rong giữa trống đủ tiê tiê chế lời chỉ tàu lùa chế lời thích khía chế chẳng nữa nè khía đi chả là mua lê lô đủ khía đi chả là mua chế khía chế lời lọt tạc bởi tông tạc hoàm đủ à hãy rong kia chế dân trống đủ ý nhục bìa lời nó chế lời mà tạc bởi lọt cho chế lời chả ông chế ở tỏ là ô cá chế là chua áo chế áo mà đi đến theo là chậu là chế là mặn lò nữa chế thầu lấy lò chế là chai chế là cho cứ tin nữa thắt trả xe gì lần nữa chế là những tiểu ô tụi nó chế chế cứ đáp thì nhiều vài là xí lô ô chả bên nhau là lâu năng nọ ô chả thứ chỉ mua là chả lò trâu xương nọ ô chả tụi phí nhiều vài nó nửa lò khó từ lò chế sợ đợi pin chai nữa nhưng pin chai chỉ yên chỉ chỗ tàu luôn mù giò hả giống như là chế yên chỉ tàu luôn mùi giờ hàng giống chế lo sang trả nó chế mà lo hai trâu và hòa nhé tông sang gửi hòa cho nên bọn nè thế mình nhỏ thì ô bé tứ mù bỏ lại nè bé mù tao bé nữa rồi bé tứ mù bỏ nè lời
chen ge on ne cho pon ne ma nong tia e tu po e u cha chi cho lo je tia hai tia o chi rong cho lo je pe mo cho pe se na ne chi rong cho lo le je pe cho pe le je ne je ka le chi sa to le ka chin tia do a si che yu a je la la cha je la ni la hai tu mong na tho na tong ge je on ne kho kwa je te yo wa cha le na je o ma mu nong ke la ma ko tu rong pe lo tia pe mu cho pe je o tu je yin tu ta le na wa huo je tu nan du de ho tong sa ye tuan de lu ne kho chuo po ne je pe mon zeng mun zeng lo je sha na kao an bo ao je lu ta ho sha so no je ka tu din ti le ho te ne pla nyu no je ying chi mo le na je pe sa de che te yu ya pin yu wai tong ga le je pe mo an fo tan ro pe to le lo su je wo le jan tu bi chao lo je no i lu shuo no shuo chuo ko po so tong tu su je pe ki je bây giờ luôn lọt chính giá ở tử tử luôn chỉ tao nữa luôn hai rồng nữa lọt chỉ nhưng chồng tu kế bây giờ áo tọt tọt buồn đã bé bó tư lại xứ mà bé mà khía tọt tử lo nữa mà giờ nó mà hai câu sửa đời nữa còn chẳng pha nữa luôn hai rồng bé mà giờ chỉ rồng mù mà còn sáu mù lợ chị ô hai nó chỉ tan thôi thống tử lại lúa rồi nó chỉ là nó chỉ tu tư là tu chỉ cả mù li nữa tu chỉ cả mù li ta nhưng trai lớn ta mù chó ở té nhảy bần gì ở rề ở trâu ở con hai giống đứa trẻ lỡ những sinh mới lời cho té bỏ trẻ đi nữa nhưng chỉ sủ mù ua lên lần ta nhưng chia có phá nửa mù lên ta thì ô té luôn tí là xong gì cho ó lại nó khó nó mà chửi xì bước thầu xong xa cho gì chơi tọt cái là tí là xong gì cho ó chị mua và là cho cứ tí nữa nè cứ chưa cho cứ tí này chỉ bao nhiêu thế ta xì mà giờ lấy khía là nhỏ hầu lúc rõ nó chia nữa chơi chơi nhau ó cứ tí chế tu ti mà tứ mua ở tu ở tuần sai rồi họ tu cứ về tu cứ nữa khó mua và ít tu tu dưới chế ở này nó chỉ khía lòng cho lợn nhỏ luôn ở tu nó mới nhỏ ở cứ ti này chỉ bảy u kia nó chế mà khía lòng cho lợn nhỏ hậu rò luôn chế nè qua hai qua nè nâng chế nâng ly chế chỉ mua lại té qua nó luôn lo cho chế ô lại thì giờ ít sảnh nó xứ nè ít sảnh xứ ta xí mà lấy té lẹ té là lấy mua trồng cầu lấy qua xứ luôn chế lấy chỉ cả này chế ở này lo cho chế ở này chỉ mua lại té qua nó luôn chỉ muốn lấy tay của nó chỉ mà lấy mu thọ thọ chỉ mà mu thọ tao lấy cho móng hoặc là muốn lấy cho tem bò luôn này hàng rong đây lấy chỉ cả mu ua chỉ lấy cũng chỉ là để lấy móc bù kia thế na thằng tao chỉ này cũng khú xịt tê thế chỉ thế thì ở này mà mu thọ chỉ lấy thế thì giờ ly chỉ muốn mà móc bù trong nét của sông bò nó xưa à móc bù trong nét của tao nét của sông bò trong nét nó xưa giờ thử từ nét chỉ là tao ở tê giờ nét ly là nó chỉ nét giờ mu ua nét mà mu ua nét ly họ nhập bể là chèn ném một quả nọ họ chèn ném cả chuyện quả nọ em quả xong bỏ xứ chèn ném quả tàu cờ nó chèn ở này thế mà mù lúa luôn chè thầu tới chè thầu ở này mù lúa để té bể chè ô này chẳng được cú cú để chè quả chỉ tàu lên á nhóc bộ bể trong quả bể nó té chờ nó nọ lò xứ chè khía là rõ rồi nhóc bùn đặt tiền ra là nó chè ô này cú cú chè quả chỉ chỗ tàu té chè phe quả sọ chè lúa té chè lúa chỉ cho mù đi luôn chế tứ mù bự tàu thắt chặt đi plau chín nú chế trong luôn là hoạt động đầu bờ của mình chín ra xứ na vì cho khỏi để ó lưng uo chế nên mình tứ mình nhỏ là trong chế yếu uo còn đau còn sâu nọ là chế ó này muốn luôn lần to chế tứ luôn plau chín nú chế luôn chỉ tàu liền luôn luôn chỉ tàu liền chế nè ó này muốn nhỏ tới chế ó này thằng đó mà chỉ tàu ó này ở yên trong tua phở ta chỉ khi là nhỏ là chế gần cả tàu cái gì ở tí trong này phở kẹp mà bự bể lò xứ na chế giờ li nó chế ăn nè thêm một tua mình chỉ nàn tàu thòng tàu mà tức tàu li hòa bé bao sòng nữa chế sợ đời tức chỉ mù giò chế mua mua nà thêm mua mua cái củ nữa chế ăn nè tua nữa té hoàn đủ đủ té để sứ chế ăn này riêng non cái chỉ ta linh ta chế nó chế non cái củ là nó thua thế lộ nó non cái nàn cái cũng cái nó là nè thua cái thòng tàu ăn nè mù hòa té để chế ăn nè mua tua chế dùng cái chỉ muốn chỉ chai cái chỉ kiếm to rồi là chế tua chỉ chuột tàu lần ta chế ô thỏ anh này luôn luôn té nữa lồ luôn luôn té ta chế anh này trọ cá lò chế anh này cũng cá tàu và cái chỗ này cái cụ thế ở tên này nàng đỡ mảng cá vô luôn tàu in đàn na ở ế nữa nè chế cá lò no lồ no to na chế ô na vô lò chế bèn lấy chút chuột té ta chế bị chom ple lồ chế thầu chom ple chế sợ đời với mù ship bảo rò nè ship bảo rò gì sợ đời những chữ kia liền nè, sợ đời những chữ kia ó ó tụ cứ tin nó li, hai tia còn cỡ trong mùa giò hàng giống bé nè, lỡ cho hai tia giò mù nó cỏ,
chẳng pha thế á, chỉ sau một tó tó na mùa mùa đấy bên gì đấy tên đấy đồ hay dòng đấy sư còn lò lấy chữ kia thì tó sẽ được tao muốn chỉ đã chỉ li lợn ta chỉ yên chỉ mua năng hại đi chạy này cũng chỉ bao này chạy ô chồng bê ta luôn chồng bê ta chạy tao y luôn liền tao chạy một sai chạy bê nè muốn chỉ phá phá buồn đặt a tê nè hoa á nó nồng thế chạy do tôi nằm tàu học bộ bệnh luật tế bệnh nó chạy chỉ phá nè chế thiên nó chế ở cứ tin nó thêm cho bọn này mình nhỏ một bữa tế nào lô nè tin lâu mà luôn bè hù tiểu vạc cử nó đó nè tin lâu luôn bè hù vạc cử nó nè cử luôn bè hù xanh nó chế ô thế thì cho bọn này mình nhỏ tàn cho sở đầu một bữa tế lô một bữa tế nhưng sĩ cổng ua nó vì họ nè khó lọt cho nhỏ thật xong chế nhưng sĩ cổng ua nó hoa hầu nó chế chở cho cá mù lô mù chè mù tao y ông mòn để chè chọn tua tao cái cụ nó mình gì nữa thế luôn này cha này cha tôi nà thế chè cái cụ chỉ chọn qua chè cụ tua chỉ chọn tao như thế chè tua tao y ông tu sứ chè đôi ly chè nà lòn tu lòn nà chè nà anh chỉ chọn tao là thế chè tua chỉ tao đấy luôn chỉ tao cái nà lên chè chọn tao tên hình gì tao luôn tên hình gì sứ qua luôn tên tao nọ sứ nà chè chè trái plát chè cái ông lăng sứ chè là tôi một đó và trong đây tàu thật trả xa gì nếu giờ chúng nó chỉ no này chị ô mà in nấu rồi mà in nấu chè này tí lâu trở hại trong này cứ để sáng chúng nó chỉ no tàu xa gì nếu nó tránh cái đầu hết chị nếu nó ứ chịu tế liền ứ một giờ sẽ của tàu mình chuyển cái no rồi để cho cái này ti hết cái này rằng cái oan cái người sáng mình nhỏ sẽ ứ một chuyển cái no chế chẳng hay nó trong này cứ ở trên này cứ thì á bà chị bà sẽ là khiến cái thế chị bà sẽ của tao mình chuyển cái cho nó nọ cho tế là chẳng chuẩn tao chơi chỗ quân chơi chẳng toàn lý thêm mà ta thế chị bà là bà chế hay nó ta chế mòn tới chị ở này nó mò cho chuột ta chị ta kỳ chị ở này chẳng mù nữa ở này chẳng mù chị ở này chuẩn tỉ minh chị và su muốn nọ thế xứ nữa tỉ minh chị su bé nọ xứ cô chỉ cho tỉ chuẩn tỉ nôm tao bài thế lộ chè thỏ anh em mù chè ô mù lô mù to rồi quá chà mù ấy chỉ cho thể giống một chia rồi rủn thằng cơ nhiên nó xuống nà xuống nong mà qua là lò va va đi nà ta chỉ mà có xả một chà là xả chỉ bỏ đi nữa anh em hãy thể y xả chỉ bỏ đi lô chỉ mua ít từ nãy từ nong gió qua và gió và nhỏ được có bỏ đi nà cần nó mà qua tờ tên ra tên mà qua lại hãy nè hà giống đó chúng mà nâng mùi giòn tệ thế chế nè phó phá lì thế chế xả chỉ chùa bỏ chị ạ nó lên nè nó số nà số nông qua sư ta chỉ có xả một chá là xả chỉ bỏ lì là xả cho tụi phình vài nó nè dành ở chị ạ ua lì là xả cho ua chả chị ạ nè mùn hôn tả chị ạ nè mùi yên nông chế nè khó tao tụi tí bỏ tí tù nàng gầu sư nè tao tí tù nàng lò sư lộ chế chọn tụ tự ý chọn tụ nhờ plea là chị anh em mà mau đủ lọt cho chị ô tao tí tụ nà là trâu lỡ và hậu tí lọ câu chứ lô chị thảo anh em tao tụ nà lỡ lọt chị bao nè chị bao bao nè mốt phò nè mốt phò chị mốt chi thế lỡ chị bao thì bé mốt nhiều vài chị chẳng mốt phò mốt chi ai cả rong tổ có cho đâu sợ đến non rồi mò chứ nè chị ô thảo phò chưa chị nè mòn tụ thế lô mòn tu là chế mòn tới chế ua đi chả on niềm lòng mà chả nói luôn này xóa chùa mà chả qua vi vi wa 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 bộ sổng chính tông ý bìa rồi qua bồn trả lời cá tế ý bìa lì nè chế qua ý bìa ta chế on niềm lòng là lúc chế tế nó chế chuồn cầu linh tu là nà mà nó tí tí tao tao tí tí tao tao tí tí tao tao mà chùa nó chỉ lo lì lô chế yên xá tiền chế yên tu là nà cá nòn ta bởi mòn tới là cái đồ ta kỳ sai nào của chàng chưa mong tỏ á khó khở thế nè chỉ hiện tu là na này chị anh này cũng chỉ bao thế chị anh này cũng nó chạy cho ta là em một té chị ô anh này biết tiệt ê ở chợ luôn này hàng giống nó chạy giống mù hoa phá u lúa này thiệt ở trong chỉ muốn nâng tu này ở chợ luôn chuyện đâu cha đã chỉ xả chỉ bỏ đi chạy to chạy yên nung nhau nhau ư ở té chỉ tao nói chạy ư mù bự to mù bự mà nhà hoàn tu dữ rồi mà một chỗ lô chị ở này chẳng xích thả đi nó nữa chị thỏ này thả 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 nó ta chị ô ủa liệu ủa tê chị ủa liệu hại ủa chị này chỉ tông cái nó chị này chỉ mua giò đi lô ủa một chả là này chỉ mua giò đi chị theo đi ủa tao thì thắt chặt bé plon nô gì hết chị thằng đó chị này tê chị nó khó đau rồi hoàn đau kem một chuyện trả xứ nè
ทอนร้าซื้อเจเนติเราอุจิตเอาเลยโลเจเนติเราที่หายเราสังหน่อยสังเตเราอ้วนเตตั้มผมหน่อยนะทอนร้าเรามินจีซื้อเจกับชิมบ้านนะตะเกียให้หนึ่งจ่าเอิมบ้านมินจีชูดอกก้อนให้กัวให้ก็เนี่ยตีมบ้านมินจีชูอื้อให้เจกอื้อฉิมูปื้อไอ้ว่าหาร้องหน่อยมูปื้อใช่ไหมตัวประตูเตเจล่อมินจีหลอดตรงนอนให้โลยอดเตอว่าเตลีนอนชิงตอนลีจิมวงไก่หน่อยยังเชยก็ยอดตัวใช้ไปเตนอนลีโลเจสังก็เฉยแต่อ้าหมูเจหมูซื้อละมาเจยังลีนอเจเท่ามอนเต๋อเจอ้อเนี่ยน้ำมอแล้วน้ำมอตาเจอ้อเนี่ยเทิมบ้าจุดจวนนะเนี่ยป้อนเนี่ยเจเนี่ยยิ้มบ้าตรงว่าเนี่ยตุ้ดสีตันทอเจตากีเจอ้อเนี่ยแต่หมูเจอ้อเนี่ยเดี๋ยวยาอื้อหมูยาเดี๋ยวจงตู้ชิปอื้อหล่อนะเจยันเนี่ยจิตเอาลัวเจเนี่ยมือปูโอเคไอ้เทียบเอาลัวนะเจอ้อเนี่ยป้อนเนี่ยก็เดี๋ยวยาชิปอเนี่ยหล่อเจอื้อหวังปูโอเคเจยันเนี่ยเจอ้อเนี่ยจงหมูโลเนี่ยว่าเกิดเทสังก็เอาเกิดตีก็เจอไปนะก็หมดตีเนี่ยเจ้าเนี่ยพกเก้ซื้อเจ้โอ้ก็เจอหมูต่อจูโลหมูเจียงน้อเลยกุนตาชนนาชนน้องกวนเบลนเตียนตาตาชิมาสาชิปอดาจิลิหมูเจก็ยิ่งปอนหนังบัวเต้นหนังเกาละไล่ตาเต้าหมูเจียงหนุ่มปล้อนหนุ่มขอตื่นลีโลเสียวยันเนียนหนังกู้หลอนหนังเชียร์เลยโลวิ่งหอจุ่มบนหนังเราหยอต้นเตะเลยเจียวชิอันนี้ชิปเอาเลยนะเจ้าอันนี้ตัวหมูจิกต่อจู่นะอันนี้ตัวหมูลาท่าจ่าดิเป๊ะเปล่ารู้จงเลยนะเป๊ะเปล่ารู้จงเลยเจ้าตัวจิตเอาได้จีดีโลตัวจิตเอาได้จีเจ้าตัวจงตู้เลยเจ้ามองตาเจ้าอันนี้จิตเจ้าตาเจ้านั่นหมอกหัวใช่ไหมนั่นหมอกควันจากก็จ้ามินจีสิเจ้านั่นเจ้าจิลิปือโลเจ้ายังตาเจ้าถอดอันนี้ปือเจ้าวันหายนะเนี่ยกู้ยังอันบ่สวยชิชัวร้องนะเนี่ยกูยิ่งบอกชอบป่อว่างก็เนี่ยแห้งก็จีนะเนี่ยจีตัวตาเจเนี่ยจียิ่งเราหายเดียวโอ้มีตู้เนี่ยตัวปืนนัดจีเนี่ยนอนะนอนเชื่อเนี่ยเขาเช่าปืนเนี่ยนอนยันหลังจะเกะกับชิมูเจเนี่ยกับชิมูเจไอ้ชิซอลปืนเนี่ยนอนยันหลังจะเกะเท่าแล้วแต่เชยย้อเสืออ๋อแต่นอนแล้วอ้วนรุ่นจู่เลยใจเลยแล้วว่าเผ็ดตรงเนี่ยกับชิมูเจนะเจเนี่ยที่สีเราอมบอชัวตรงเนี่ยกูสังเราเจเนี่ยสังเราเสือจีหรือเราเจอีตังมอเจโอไว้จ่าสังนอเจลูกเนี่ยชัวจวนเนี่ยกวาดปูติอู้ตัวโลกวาดปูติอู้เจสังกุมลองตื้อยู่เจเนี่ยกวาดปูติซื้อเตียนนะกูจิตเอาเรากวนติงเก๋อยองลิงเก๋อจิตเอาตัวเจเที่ยวพอจินจ้อเที่ยวเนี่ยตัวจิตเอาได้จีเจนเจต่อซื้อเจเนี่ยพิญญ์ไหวนะกูจิตเอาหล่อเท่านะเจยนอโลเจสังกุสสะเจว่าเนี่ยที่เราว่ากึ่งนั่นหนึ่งจ้องหนึ่งยอดเจสังกุระปื้ปื้เจเท่าทัดจ่าเลยว่าเป๊ะเปล่ามองยอการดูนะเจโอเนี่ยว่ากึ่งนั่นมาจีรอโลจีรอเจอ้อเนี่ยเทมามลิมูโลมามูจ่อใช้ปุ่มวนาจีตัวนะเจเท่าว่าอ้อเนี่ยมูจ่อเจโอจ่อเจปล่อยเนี่ยว่าไอ้กูปื้มมันจีเชียดเชียมินจีเดือดเทเจจอดจีปอดาจีเจว่าเชียตัวในไข่กูนอโลเจว่ากือเทียจอดยันจ้าตัวเขาเชียนะตัวเขาเชียตัวนาจิกตีพอว่าหมูนาจิกตัวจีเจ้าโลตัวจีเจ้าเจเนี่ยไข่กูยับเปลือยเปลือยเปลือยเจมามลงแจกจงเกาหลีอีเจไก่เนาะโสดนะไก่มายับเปลือยเปลือยเปลือยน้องมายับจุดจ่าลินดาโลเจโออ๋อเนี่ยจอดนู่นตัวอีเจก็มันดูปอกเก๋เจตัวจิตเอาได้ชิลิโลตัวจิตเอาได้ชิลิเจอ๋อเนี่ยที่ร้านหมูต้อจอดนะตัวเก๋หมูต้อจอดเลยเจจอดปอกอีตัวเนี่ยหนังบัวปอกเนี่ยหนังบัวเนี่ยหนังบัวชิเชียเลยเนาะเจจงเนี่ยขอหลอดเท่าเกินตั้งก็เช่าปืนตัวจอดปืนจ้ามินจีเจอ๋อเนี่ยจอดเท่าเนี่ยก็เด่นเดินจ้าเนาะเต้าหมูท่านจ่ายขอจ้วงมองซื้อเนาะจวนมองซึ่งเจวเลยจ้าเนี่ยจักอันน้องในชัวจวนเนอะลูน้องลูในชัวจวนเนี่ยจักอันกัวปูเสาวันจงตัวดัวกัววิววัววัววิววัววิววัวมาจวงเขาเจ็ดเขาดำมาจวงเขาเลยมวยอีป้าจวนนะนะเจโอในวักกือเดี๋ยวไปซ่อนอื้อสิมุนยาเสพตัวพอตอนนี้จวนสิตัวพอตอนเลี้ยเป๋มาจงน้องมาจงเลี้ยจู่เตะเขาเป๋มาด่าตาเป๋เลยอ๋อไปนอเจเนสังกูจิงยอเตสังเนี่ยสังสีที่อมบอชัวยอเคที่เราเจอเจอะมูละมูอะมูใช้ปวดเต้าอีตูเจ้าเจ้าตรงนอละจิมอ๋อเนี่ยจึงมูโลอ๋อเนี่ยจึงมูเจอเวจารุเนี่ยชัวจวนตีเปลี่ยนซื้อเจอเวจ่าเป็นเจียเกียร์เลยอ๋อเนี่ยเดี๋ยวขอมูเนี่ยถ้าจ่าเนี่ยอ๋อไปโลว่ากดเจซื้อหน่ะนะ
chạy qua cha chuẩn xí lọ qua kiên đầu ăn hiện ra cầu rồi nó đó qua kiên đầu ăn hiện ra cầu rồi đó qua vi vô vô bún trả chạy ông chạy không trả đã ta lên chứ nếu vợ cứ nó chuẩn bao chẳng chẳng nó xí mũi ba chuột rồi xí qua ra ba bên là con chiên chứ chả ba là nó xí qua lời sai luôn nó qua dây do rồi nó chạy nhờ vợ cứ chạy ba uống ba là nó qua dây do rồi chạy ra lên nó chạy ô ăn hiện chuẩn mùng đến đã rồi cho các lần một sau kia có cú chờ sư chị vui chạc qua kia sống ở tao hầu tì lô thầu nó chỉ là qua chế dùng ý tu là sư nè tìm ơn em mà cho nó xấu nè cho nên tông nói chứ xe mù mù mai chuyện đình đi dễ cho chế ơn em thế cho bỏ nó ý nè chuột đau nè ý nè chuột đau chế ua li chà mà nè mà mạng ca bù bè oan chín tông gan chín tông mà nè qua vi vua nè lô chế thôn tớ chế nên tí lâu bỏ lô chế nên tí lâu chở hay luôn xì trâu ở xanh này xanh gầu nữa có nhớ tí nữa có chân đi á chân đi nhớ sáu lợi nó chế chở hay luôn dây dâu nó xíu lô hay kia dâu nó tan cho chế nên tí lâu chở nhà nó nè mà nhà một sao kiểu cán tông chế mà ô rong chở rồi rong chế thôn tớ chế bỏ nên chùa rau tí bỏ là thế nè rau tí bỏ sáu chế giờ và cử nó chỉ trong tòa tí phỏ đó ba nó sứ chị trâu kia này chùa lô chị này chùa bóng chị ở chỗ bóng chạy lọ trâu sẽ xa chị chạy lọ chị mẹ chạy chị bóng ở đó bao nữa chị ô ở này xa chị luôn này chùa tua lô tua là chị rơi rong xe lô rơi rong xe chị này rơi rong xe chị trong này tông cái nọ lô tông cái nọ vô tùng ta sứ chị cả lẻ lô bư y mò chị cả lẻ tông nên nó sứ chị rong cơ lẻ mù chế đó lô đã mù cho nên nó trong uốn nọ cho nó chị ăn hết chừng lệ lò nó nè lệ lò chị thấu tao nên chùa là chị mua cho anh trà thế mua và trắp họ nó cho nên cứ ế chị mua nên chùa cho và nên tít lâu ế nó nè mua cho nên tít lâu ế đâu mua cho nên tít lâu ế chị nên tít lâu và cá chị nên cứ uốn tê chị nên cứ mù uốn tê chị nên khó cứ mù thắt trả tao hành kêu là bé cho nó thì nên khoản dành kẻ yêu trong là sáng đỏ nó sẽ chị và chả nên tít lâu trời xin trong ta xin để ô chả móc lá chẳng uốn lên luôn móc lá chẳng đâu lên là nhớ này có to cũ nhớ có to cũ là chả muốn hết chuột bỏ chẳng là cho đợi qua ít to kia là chả khía chả chẳng muốn to gì muốn rộng cho quá kia chả muốn cho quá kia tiếp đây chả cho quá tan thôi chả chỉ muốn là chỉ so luôn chả mà đi đem plong hết dĩa bát cho so gì mà sai nào ô chả học ô chả chưa qua trong cho to quan trả xíu luôn chế nên cho xã tiền chế tiêu móc plá chính đầu chỉ chỉ tao chỉ non đầu nô lại chế nè chỉ mua rồi cho con trà sứ nó chị đó cá lò lô lò cho chế thím nó chế trả ế kia nè ở chùa đó ế lò nè chùa chế nè cứ u đó cá uốn tê chế uốn tê chế nó có cho con tan cho sứ chế đó cá chế và lại u trong chế cho kẹp bù sòn cho trong sứ chế u chả nè tiêu lòng chế sứ ăn trong chế chính tiêu ô móc plá chính đầu lại lô một lá chuyện đâu là tới bia chị muốn này chuột đã bỏ thằng chị này cứ sáng là nhỏ đợi này chuột nó sai chị này chuột như tua cái môn đi nữa tua cái môn đi là ta chị này tí lo trọc áp lon tay tỏ hạ khó giờ muốn cho của giờ thì nó giờ chỉ to của rồi luôn chả đi chả lò thế nè chả lò đi lò chả chị ô giờ sai chị trong phía chỉ chơi tu chị giờ chỉ có xem muốn so cho chuột chị lò đó luôn lò chị lò sao tao nó chị lò hai trong này cứ tiểu ô sáng chẳng tao ta cũng cho quán trà cho nó cũng cho quán trà để xóa đi luôn xá cũng thâu đi luôn nó chìm nè cứ thế để xá có ế vào tàu nè chuột nó rồi các ế chỉ tàu mốt cũng mà ế có mà hoang ca chẳng na chạy thằng đây nè tí lâu cứ tiếc á chẳng tàu đó xin rong cũng cho mình được quán trà dưới chạy thằng đây chạy nè và cứ sáng là tứ sai nè tí lâu phụ tứ đa tà nó phụ đa tà là chạy theo đi do đi chạy chưa có ấn đề của mà quá cá chạy thì nó chạy nè tí lâu và cứ nó thế ế nè chuột quán tê nữa ế nè chỗ quân tê họ sáng thế ế na chế sáng hoa cá lù chế sáng hoa cá chế sáng thế sai mù sai lọ vô lì chà thổng chế to mình chỉ thổng cái hà mà sáng chỉ cho bỏ thổ pin chế to chế sáng sai chế ô rồi nè chỗ nó tư chỉ tàu tùa nè chỉ tàu tùa chế sai chế rong nữ yên chế trong xá tê chế yên lâu về cho hậu và nè tí lâu và cử nó khó của lì nè chế nóng tê muốn ta chế ô nếu biết xa chỉ ta lâu nếu biết tiểu áo chẳng tứ tua lần ta chờ hù kia tí lâu trên này có ít biết đó thằng trên cầu trên thầu lòng tề lo lần ta chơi sáng là say kia chơi rong đi phát tề nó cũng nhớ nữa là thế
chị cũng tiểu oh chúng má chị cũng sáng nay á chị bao con là xưa nó chị cho cá mù đâu mù kia ở bé câu chuyện là đây chị sáng đó á sáng chị nửa sáng tệ nó chị yên lâu trở hoàn tí lâu học quậy na lâu trở chị tí lâu phiền trong tiểu oh mọc lá đâu liền oh chẳng hôn nó á chị kể là do chạy mọc lá luôn một chút chua cả một trận yên thế chua nó chị ô thằng ta chị sáng mà lên cho luôn sáng mà cho tháng sáng nè theo sáng sĩ hai tiền đã giờ lấy tới chờ nhau trên xe lấy giờ phải phải lo luôn luôn trên xe tiêu tu nó trên xe giờ đáp hình như vài tiệc á em vô chạy vô ở chỗ nó lên nè chơi giờ đi chơi sáng chụp bọc á vô chạy lên luôn chơi sáng chờ lo cứ chơi chẳng cho sáng hòa nè tí lâu nữa tí lâu muốn nè chỗ có bỏ có tí tí á có bỏ bỏ nè chỗ nó lo nhá tí á ít nè nhá tí thế nó chỉ ô nè tí lâu chuyện xả chứ chẳng nhóc tư nè tí tí nha tí luôn chuyện đông tí nha có bỏ nó chỉ ô nè tí lâu nó chỉ bỏ rồi nè chỉ biết tí tư nè nhóc là tư nè nó chỉ biết tí nè có chỉ bỏ lo ít tụt chỗ tí đã đau tí thế nè nó chỉ thằng đó chỉ muốn nè hòa đáp nhiều vài nó bỏ tròn tờ nó bỏ thằng nó bỏ tròn tờ thì nhóc tư dù chuyện tí đi nè chỉ thấy nhóc tư nè tư chỉ bỏ nè nó chỉ trả một kéo bé có chùa chỉ phê mù phê trong máu plá chỉ sáng thế mà hai đôi tiền nhóm tớ na có một bọn na lon thằng nó là chỉ là chung kiểu bơi dễ để ô chú tớ tớ tệ đôi tí na có một bọn na muốn đi chùa có bỏ cho này có chứ mà nó chỉ thiếu muốn đi chùa bỏ thằng nó à gì mà nó sai chỉ nhưng chỉ bỏ thế na chỉ bỏ chỉ nè ở nè ở nè cứ sáng thế tiệt muốn đi chùa bỏ này có hay bài ứ mù to cả tao đi tí là thế có ấy tù của ấy tù nó nè chị đàn nó chị nè đáp thì nhiều vai nó chỉ bao tiền chạy ở này giống bỏ chạy chạy nè cứ một chữ gì giữa chọn tin lâu khía nó nè giờ này chỉ khía tiền chạy như xả tiền chạy cái tua ta là chạy ô nè cứ sáng là thế mà cho nè hòa tin lâu nó thì cho cho tỏ nó nè chạy chẳng mà muốn này chuột bỏ nữa coi chứ ứ một tua tua tỏ non gì nữa cả tỏ ót tù nó chạy muốn này chuột muốn hòa nè đáp thì nhiều vai bỏ tròn tới luôn bỏ trên tới chạy ở này chứ ế ở nè cứ sáng nó như ế trận gỡ ở luôn na là chạy mất đáp họ chạy gỡ đó tí lâu thì còn một tua tụ tí to là chạy cho cứ nón rõ là thế này là cứ thế cho nhắn tới nhắn tới nhắn tới nó chạy nè đáp phải nhiều vài bự tư dừng tới dữ luôn bự tư dừng tới chạy ở này tức là đầu ở luôn trong rồi nó đầu ở luôn trong là chuỗi y luôn trong dữ chạy xong gỡ té là chạy ô nè tí lâu thì nhắc tư na nó chạy thằng tớ này cứ sáng thì tin lâu cả chết cho chua một trẻ chi yếu là tôi to là chị nè tin lâu chuyện tiếu cha chi yếu là chuyện cái mùi nó tông cái nọ từ thì cả chết cho chua rất là mà mù sao tỏ tay đâu cũng mặc hết có cho chua chả nó chỉ to luôn đi là nó chỉ thằng tớ chị ô nè tin lâu mà nó kia lúc này số chuột đọc đá qua vi vi vô vô vi vi vô vô bù sòn chín tông tôi chỉ nè tin lâu chẳng sản nó thì thứ quá quá bé em nó ít bia cho nó chỉ nè cứ thế chim lông cả chim mú nè cho chuồn để chọn cầu này tí lâu để chuồn để chỉ ăn này thiệt lỏ nè thằng ta chỉ ăn này thiệt khía chỉ chẳng chỉ này cứ thiệt chả này tí lâu khía để khía mót plát chỉ ăn này thiệt tọc lở phù sổ à gỡ té sổ nó luôn tọc lở cái sổ nó chỉ là khó ta sùn gì xứ chỉ ô lọt sọ kiến đầu nó xứ chỉ nè hoặc tí lâu phục đa ta họ mù chỉ tàu kế đi nè thằng ta mu chỉ tàu kế để chế mà lên ở nên cứ mà hô chế tránh ở nên nè tì thế ở nên cứ nên bắt nè cứ lo luôn chế lo chế thế thì cho chua mu chế ở mu chế chứ mu chế cho chua ta chỉ nói có chỉ mu chế là chế ô qua đi cha chế lỡ chỉ bao chế thì cho chua tí lo trôn máu là mu chế là chế lỡ lọt ra nè khó là kèo ở ilu nhỏ trong mình nhỏ cứ đem mê chế lỡ sao sát thì nó lỡ mà tì cho cá mùn chia đâu bù tì qua luôn này công hà giống tí na hậu và chẳng tụ đun chia bụt tí mà nó suốt chùa mà quân rõ chín rõ lên luôn chế thôn tới chế sai chế này tí lọc phụ đá ta hậu nào tí lọc lúc trì chế yên tiền trả đun rõ lên nè chế này tí tiểu ôi chả đâu có nè chả có trì yên trả lọ cho có chế tiểu có nếu cú chỉ báo là chả chả cú cho ôn trả cho nó là chế nè cứ thế cá chế cho chua một chế đó chỉ là thiết lo cho chua là cho nó tỏ chế là chỉ thiết mù mù thiếu và cho tin năng là chơi chua thế là chơi cứ công tốt chua chỉ mà li lệ chỉ cho lời sai chỉ lời sai chỉ hô nhu khó của tư tận tế thì mua ít đồ nó nè chỉ nhu khó của tư tận tế một tới chỉ lời mà đi mất trong một lễ plan chỉ mà cho cảm ơn trời một đôi bé xứ nó luôn
chẳng cho bé chỉ là sao đó na chỉ nên tin lòng như bự chỉ tàu hoàng nhìn đó lên à bự cứ trường cầu xí lô bự chỉ tàu chẳng tiếc bự cứ trừ tàu giữa lòng mọi luôn lì chỉ mà đi cho cá một tàu kế được chỉ ô thầm mong để chỉ nè hoàng nè cứ sáng nó thế mà bé rồi lại cho lão họ chỉ ô tin lòng ư mù do hai giống bé mặt trong trái tiếc liền à ưu mù mà thật thật nó ưu mù mà xuân là xuân nồng thế ưu nồng mà có chập rồi đó chỉ mới con xả chỉ bỏ lên đó mù ít nút tụi tao ít tù nà xứ nữa chỉ ưu thế thì tao bếp đâu nó lợi cá chỉ ưu thế mà cho cá mù chỉ ưu mù bừng đã ít mỏ ưu thế mù gió ít nút cho nhìn nó là cái ưu ta thật chỉ tụi chỉ tao là chỉ ưu thế thì mù bừng đã rồi ưu bừng ra thì thầu gió căn tù chỉ ưu thế mù trọ tàu ở ít ba cây đã sử bỏ ít nè chị ưu tùa chị tùa chị trò chị cái mà ra cho cha luôn lô chồng cầu lên nhó ít chồng cái đi lô chị quay cha thầu gió căn tu kia mình trình đỡ chị ưu cha ưu trần nó xuất chùa qua chị quay cha xuất chùa nó khóa qua bú bể trong sứ quay cha ưu để tất tỏ để dùng một tùa bát chùa bể quay cha tiếp biến cho sứ qua kia nào ưu rắc cầu lên ta ưu thứ một tàu tròn rã cho trẻ sứ là qua kia sổ ưu to hồ là thiết chị ô ư theo một sản sản này giờ này chuột đấy chỉ ư theo một tua tàu tiền tua chè pin bông thả là tiền trái như lọ tà lên đà chỉ ư chỉ một ế lọ chè cũ này tiếc lọ qua cá cũ ăn tê chỉ một na thằng thọ ông na thì một phỏ đồ cũ chỉ ô ư chừng lọ chè qua cha lọ nó khó la thọ lấy lúc trong sự chè cũ tụt tiếc lọ nó chỉ lấy móc lá chỉ chẳng chè một chọt qua chè nữ tiền nữ cho tàu quan trà sứ chè cho cá lan dân ơi tức chỉ tao đau yếu trong là còn tao là số trong chỉ chờ sử được cá mốt plát chỉ chẳng chỉ trong thổ cho quả lửa o là lọt cho chỉ của sai vậy đang chơi tài thì của thiết chế được vấn đề của cá là chỉ của thiết li mà bỏ lỡ nè chỗ nó chỉ ý chỉ chế tế lâu và của thiết là khó quá sứ đi à chỉ của thiết li sai chỉ của thiết mà xa cho thì ô chơi thổ của nè của chín cái lọ ông bao số đồ của thiết hoàn cho lâu nữa thật thà như tụi nó nên chơi họ đáp hình hoài luôn chị giờ đi nói chị cũng chỉ bỏ cá của chị cha chị cũng thiệt đa cũng nè tin lâu tiệt tí chở mỗi nè chùa chở lọ chăn nè co cả mỗi nè co cho bỏ chè cho chùa em ư một tuần nè tí cả to ăn nè ư mà lọ cứ nè co thế là chị của hai áo bên lử lọ trong của nè tin lâu phết chỉ bao thế trong nửa xả chỉ bỏ đi chị nửa chỉ bỏ được của đa chị của tiệt tiền nhát tí chị của chế lọ bỏ trong nửa tiền mỗi nè chùa bỏ chè nữa chị ư thiệt khía lọ là xíu do chị đi đấy mình chơi ư mình chơi tua ta liu chế mà nó biến chai biến chai nó là cho lâu luôn chế là cho lâu mà tiểu nãy là nhớ sao ta nói nãy cho cứ cho tí là chuyện kia nãy liền nó chế ở này thì ô chỉ bao liền ai dám muốn đắt chi chế là việc ở bên sông đàn tê chế tứ mua ở tu cứ tí cứ bao tứ một tua bé là tứ một tua bé chế là một cho chế là một sai chế của cha plan nhũ chế mà đời ta thì nè họ tên cái tiểu tên nó chỉ nhớ là rồng nó chỉ nên lưu ta tứ tàu cực tới núi chế là mà muốn chế tàu chỉ là chỉ cho lò chế tua ra bùn bể luôn là khỏi chuột bò này nếu muốn bắt tàu khỏi chuột bò là chế ở này thì ô ừ muốn tàu cho ừ chỉ bỏ đi là chế ở này mà chay rồi chế là cho lò hậu là mà tiêu tu được có chế đá phi nhũ vai nữa là mà chỉ thầu ở tu cứ tin là tua chế bé nhưng chỉ mù tàu đi bé bao sòng nó đi là ta nhưng chỉ mua đi từ tàu luôn mù đi chế bé chỉ mù chế chó té ở lại muốn tàu né ua bể chế thứ hai là chay chế là sẽ chỉ cảm ua được té ở dê hoặc không hai giống bể coi là chế giờ đi nói chế ở này thêm màn chai đâu ở này thêm màn chai chế chỉ đi cho té chế lên đó rồi nè nửa phá nửa lên chế ô chế thọ sát chay lại bể chế cho một sai im mua tiền bể xí à nó chế phải lại cái xứ chế mua lại chế những chỉ tao luôn một bự đi đâu chế sẵn mua thọ tu à là cho cứ cho tiền một trò lại nữa một bảo cho chua cả lại in nút cả ta chỉ ta là có on nút cả ta nè chế những thọ là cho qua nhớ hậu rèo rọt còn muốn rọt bự chỉ một bự ở lùa chỉ là thêm một lại tàu on nú chỉ mà ta chỉ bên tàu chỉ với mu thọ là cho nhu ba thâu đi nè nhưng chỉ cả vừa sát đồ bé gì mà thâu lòng đã chế nó gọt ta chỉ thâu ta chỉ cho té bé chỉ on này nhưng chỉ tàu luôn một uo đi nè chỉ sợ đời chỉ đi pin chai đâu lùa luôn này hàng rong bé gì chỉ do nó chỉ thâu và nó ta chỉ tàu thắt trả đi ý ở sông tỏ cá thế nó ý ở sông tỏ cá chỉ là thứ gì mà nó đó nè lỡ mà nó tiền mua ít bám bò và lấy tua đâu lấy sát trống tua nó lấy tua chử toàn tới thế chị lỡ mua và tụ đáp nhiều vậy nó tua tàu lở nó nữa chỉ tua tàu lớn ta chỉ mà lấy cho nó tiền lấy bò cho hai tiểu ôm nó tua tròn tới mua ít tụ đáp mà nhậu cha ta chỉ mà bò lấy mất tua tàu lở
chị yêu nó chị lỡ đồ hai hai nó chị tư hòn đến té là chị sẽ đâu mà đi trò cá pi hai chị xỉ mua chị mua chị luôn này hai rong tí chị lỡ thế á mua chị thế mà bỏ tên là cái cổ bỏ tên chia bỏ tên út tên nó liền nữa mà pi bỏ út bỏ nó rồi ta lo chị sẽ đâu mà đi mua do chị mà đi trò cá tàu luôn nó mà cứ do ý khó nhưng tổng trai cơ thế nè nhưng tiệt tổng trai thế do tiểu hô giờ dùng chơi tàu lùa luôn, qua đây cũng nên rồi hai tuần này nè, giờ thì có cũng mua hai giống chơi cũng tàu lùa bay luôn, bé luôn năng chơi nó chơi luôn năng ngồi giờ mua giờ mua bự tàu tên này hai giống rồi, luôn năng nó chơi dùng nhon đạn hỗ trợ hỗ trợ thế, qua đây ở tên dưới mua bự tàu tên dưới tư chỉ chỗ tàu lùa chỗ mua bự rồi, bự thì tên tí mà gì hỗ trợ tàu lùa nè, chơi nhau nó chơi ra sao chứ hòa, qua nhớ trong món nó qua tụ chín giờ qua nó dán sừng thoa nhớ sao thế chẳng bị cả nó nửa mất xa tôi đồ cũ giờ cũng mất thải cho là sầu cho chơi trong đàn nó đó bây giờ thì chỉ cứ tin cha phun sáu đã tâm lòng và suy sửa rồi, mà nhân mà cú thầu vào cho na thầu vào cho trâu và tụ tụ và chính giả và nói những sinh thọ này thế và có chỉ tao xa có ra và sao sửa hòa, trở nên như chưa có ra là có tâm muốn nó là có tư mất thả cho cuộc của ba mất thả thì như có ra na thì cú thầu vào cho cái lo lục khổ ấy xưa na, mà cú bảo thế chia sẻ để tiêu đầu mua lử nên lử giàu giờ thì có ai tâm muốn nó là có giống mất cho là thả đó cũ của ba mất thả ba mất chết đó sợ nhiều thứ sợ nó bé sợ đã tông lông thế à mà thế chỉ tan đã là cũ thọ cho nó thọ cho nó bé chồng phun lông sợ đã xuống lên sập tù rồi và cũ thọ cho anh em chồng lông thọc bí là sao thọ sau nó thế anh em thấy là giờ bao lúc bảo vệ sợ rồi luôn chỉ nè hay chân đời ra sáng sửa hòa tụ chính giả nó tông mất xa tôi là cũ của ba mất thả ba mất chết đó sợ và bé chồng đang nâng sợ nó là giờ mà giờ nó mà giờ tiền này lên từ họ mua sao siêu hỏa mua đắt này mua này này là lỏn này cũng mua xa tàu giá cả đồ cũ là trong gì thầu ở vấn đề của thải ra sao siêu hỏa nó cũng tàu hải đó là giờ mà này cũng cho xe đẹp thế giờ tiền này từ xa tua nó cũng xa tàu tàn thọ số lên số tủ nè cũng mua cho nhót số lúc tết chờ là cũng xa tàu tua yếu lột số lúc tết chờ là đa đó xí mà chúa tàu tết chờ luôn tết chờ là chỉ tàu xa tua dưới nè chỉ là nó chỉ ra nó cũng không tao mất thả là nên thế nó là thế chỉ cú giống mất thả cho là sau cho chơi cho nên là nó xin là ê chỉ bé mà sinh trí đồ nhớ trâu và lý ra sao siêu là sự lý ra đa năng chỉ vấn đề là bé và sinh giải nó mà cú thọ còn nên mua cho cái loại rẻ cho nên sau lửa nó này qua là sinh nhau đầu tận trong đầu vấn đề luôn năng na cú và thế chỉ xe tiền này anh chỉ cho cái loại rẻ đi nằm một tài liệu nên thế thế giờ thế này tôi bắt sáng cả bé trong đa năng để nằm còn nên thế thế ạ theo của đó bé mua cầm chạy thả đâu bé chọn phim luôn sợ đời tâm lòng của chị nè cho nó chỉ nhớ giống nên sợ đời na.